O Devel tumencar, phralalen, phenjalen. Avdive maj zaista jekh baro čast i privilegija da šaj te trdžovava kate i te dikhav tumen da jen ko asavko broj. Jer avaja anglo jekh sveto Devel, anglo jekh baro Devel. I avdive si amen jekh sveto čin avdive angla amende i posebno adalese injum radosno, jer isi neko ko platinđa amenđe. Leja amare slabosti, amare nemoćija i trenutno adava stojini angla amende. Ali pre nego so ka počinav te vaćerav oto lafi e Devlesoro, kova so čuča o Devel maje ko vilo, prvo ka vičinav e phenjajne za te molini pe, za ki služba, te molini za ko namborme. Zvonko, šaj li čhive o spisko, phrala, a i phen samo ka molini. O Del tumenca. Fala e Devlese, sijam sare avdive akate. Gospode Bože, hvala će asko akava dive so uštijam sare saste veste, sajam tuće ano hram. Gospode, oprosti amenđe sa so grešina, cide amendar sa so na avela tutar, Gospode. Gospode, molinava tut te pomožine asko sa namboreme, i ko spisko so i van spisko, Gospode. Tu džane, Gospode, svakonesere potrebe, me na džanav, i amen sa muka, Gospode, tuće ko vasta. Gospode, blagoslovin e muzika avdive so ka bašali. Blagoslovin sarinen i vodin amen, zaštitin amen te anave. Amen. Haleluja. Pre nego so ka đerdinava ano lafi e Devlesoro, kova so valjani te čitini tumenđe phen, mangava nešto te podelinav tumencar, nešto so desisalo. Ajde te zamolini phenari za tišina. O redarja ma te ćeren nered, nego te ćeren red. O phralja zbog adalese džanen li, phenjalen, phralalen, sar vičinena ma. Me injum milicajka, phenena ma. Me uvek volinava te ovel jekh red i mir ani khanđeri, so sinjam ko sveto than. Ka pričinav tumenđe nešto, hari te saćerav tumen prvo. Jekh događaj kova stvarno desinđa pe, džanela o phral o Alča. Amen, ine amen jekh društvo kote stvarno živinđam but šukar. Tek na džanđam e Devlese, ali u stvari adava prijateljstvo ine le pherdo ljubav. Ali ine le jekh phral, jekh amal, na mangava te pominav lesoro anav, o Alčo ka džanel kastar vaćerava. Ali adava phral ov ine najterno maškar amende. I ov ine ole, tegani ki Srbija ine ole već pandž muša. Ali, dek, sar kova čhavo bijanđola ine, počinde te den pare. Sar kova čhavo bijanđola, i leja i phen o pare i dža dži kaj pe romese, dža dži kaj leja amenđe zejtini te spreminav dži ke čhavenđe nešto te han. Ali ov ka džal te lel zejtini, ov leja pe phenjalen, phralalen, dželo se ki kockarnica. Kockinđa o pare. Sa ka ćerel akana ov? Sar ka džal te vaćeri romnjaće so na leja zejtini? Džal ov koro jekh po amal. Abe čhave, čike, so ka ćerav, i romni dinđa ma pare te lav zejtini. Sar lejum čike kola pare so dinde amen o čhavo so bihandilo? Sa kockinđum o pare. Ka ovel tu li be čike te de ma jekh kilo zejtini te igarav? Te phravel i kunja i romni lesri. Ao, džike, pa samo jekh kilo isi amen. Ništa, džike, ka čhore, džike, tu ekvaš kilo amenđe, a ekvaš kilo, džike, dode tu, džike, o phralne legari čhere, džike, te pržine čhavenđe te han, bari porodica. I ov legari o zejtini čhere. Ked legarđa o zejtini čhere, i les romni: A, so be, džike, ćerđan? Samo ekvaš kilo anđan. So bre, džike, ćerđan? Ked ov: Ma puč ma, mori. Beda, džike, beda, kaj injum le, džike, o čhavo. Nane olen, džike, zejtini sova te pržini, džike, čhavenđe. So ka ćerav, džike, me? Čhorav ekvaš kilo lese, džike, ekvaš kilo anđum. So ka ćere džike grevo lesere čhave nane so te han. I so ka ćerel i romni trajinđa, mislim, čače, posle ke šunđam i istina, baro zajbi vaćerđam le. Ali mangava te vaćerav tumenđe. Čače nemaština ine phrajalen, phenjalen. Ali kola hine ole više oto amare amala, amalinja. Sa delinđam, verujnen ma. Te na dikhel mi sasu i mo sastro, me ka phravav o zamrzivači ki garav. Znači, okija phen aver ka phravel po zamrzivači pare. Jekh phen ine le, oj akana otputuinđa, oj isto ine terni but. Oj so pomožinđa. Jema ine la ko anav. Na džanđa kase so na pomožinđa, bilo ko so te žalini pe. Oj i finansijski pomožinđa. I ka džal po celo buto, phenjalen, phrajalen, maski kali te pomožini. Znači, stvarno ine ola adava duh davanja te phenav. Znači, doborka ine ola ljubav da but funđa te pomožini. Ali erat nešto so mangava te čitinav tumenđe. Adava nalazini pe Matej 11. 11. 28 do 30. Dođite k meni svi koji ste umorni i pod teretom, i ja ću vam dati odmora. Uzmite moj jaram na sebe i naučite od mene, jer ja sam krotka i ponizna srca, te ćete naći spokoj svojim dušama, jer moj je jaram blag i breme moje lako. Haleluja. Sare džana da o lafi dživdo lafi. Da i adava lafi delotvorno, ali sar? Kad čitino le i prihvatino le tuće ano vilo. Akava i vreme, phrajalen i phenjalen, džana da zaista pharo vreme. But pharo vreme. Pogotovo ked šunea okova phral namborme, okija phen namborme. Jeste buča, džaja, radinaja, prastaja. Jeste i adava i stres baro amenđe ano životi. Ali ked šunea da i neko namborme, me akava prvo i phen mandar lava teret. Lava mandar primer da ked šunava da i neko terno, bez obzira o berša, namborme. I phen but baro teret lava upra mande, a na valjani. Valjani te ćeram upro akava lafi. Akava i lafi dživdo lafi. Kova o Isus phenela: Ma le o teret upra tute. Le mlo breme. Me ka dav tut o lokho jaram, o lafi e Devlesro phenela. A sa okova pharipe kova isi tut. Dali adava bolest? Dali adava o problemi ani porodica? Dali adava o problemi ki buti, phenen, phrala? Savo god pharipe isi tut. Akava i pravo trenutko. Kote na samo muje te phena: Devla, me dava to teret, a pali ćerol le tuće ko piko. Na. Pre dod le Devlese. Dode Devlese i phen: Devla, to lafi vaćeri da me tuće valjani akava pharipe te dav. Aće, Devla, le akava teret. Devla, le o bolest me phenjakro. Le o bolest me phralesro. Le mo bolest, le mo pharipe, Devla. Blagoslovin, Devla, me porodica, Devla. A jam ko pravo than, kote šaj te da jekhe Devlese kova dinđa po životi tuće i maj. I adalese ajde te ušta amare prende. I zaista sare ano glaso te phena: Devla, erat, Devla, dava tuće svakova pharipe, Devla. Devla, dava tuće svakoja nevolja, Devla. Devla, me ćera ma tuće ko obećanje, Devla. To lafi, Devla, na irini čučo, Devla. To lafi da i amen, Devla. I me mangava adava lafi akana te ispunini pe, Devla. Me mangava, Devla, i džolmina, Devla, te ovel sasti ano kle rane, Isus. Amen verujinaja, Devla, da joj iscelime, Devla. Devla, me blagoslovinava, Devla, sa e nambormen, Devla. E phrale Vlasta, Devla. Okova so počinđan, tu ka završine, Devla. Tu ka ane radost lesra porodicaće, Devla. E Simone, Devla. Devla, i sar kas pana bisterđum, Del, tu na bistre, Del. Svako anav kase valjani, Devla, iscelenje, iscelin. Tu džane, Devla, sar ale me phralja i me phenja, Del. Sa savo pharipe, Del. Iscelin, Del. Ano kle rane, Del. Devla, tu platinđan, Del. I nane bolest, nane problemi kova tu našti te rešine, Del. Amen verujnaja, Del. Adalese, Devla, hvalinaja tu i slavinaja tu, da izbirinđan baš amen, Devla, te služina će, Del. Haleluja, ano klo anav Isus. Amen. Isi ma pana informacije, bisterđum, anđum prvo informacije, ali akana dikhava i pheni Helena, ali ka zamolinav la te avel anglal. Ajde jekh aplauze phenjaće Helenaće. Te phenav tumenđe, i pheni Helena počinđa ano rad sa deči čas. I me zaista injum radosno da hari po hari o tim barjola, o narodo više i više obratini pe i više i više mangena te radinen e Devlese i zaista ma i čast te predstavinav tumenđe me šuža phenja, koja zaista ka ovel ano rad. I amen blagoslovina la Isusese ko anav. Haleluja. Ali isi ma pana jekh veoma važno informacija. Me stvarno izvininav ma. Isi jekh potreba ani Leskovca, kote o phraja oto Šerifi, i crkva Vitezda, na završinde i khanđiri pana. Oni zaista ani potreba, valjani te čedel pe lenđe pare. I o lafi e Devlesoro vaćeri da ako dinđam, ka del pe amenđe. Phenela: „Dajte i daće vam se.“ I phenela, ako akava vas, na primer, phandlo, šaj li primini? Ked i to vas phandlo, našti primine, ništa te dobine. Phandlo vas, našti. A ked i phravdo vas, kede, čak phenela o lafi e Devlesoro, poblagoslovime okova dela, nego okova kova dobini. I bi zamolini tumen, i phen. Znači, celo masek amen ka pokušina te čeda, sar kas isi, sar ko šaj te pomožini, mangaja te pomognina e phrajenđe, te čedel pe lenđe pare, ko sar šaj. I koro kaste te javinen pe, Zvonko? Koro phralo Sretene, tako je, ov i amaro blagajniko. I znači, celo masek, ko ked šaj, kobor šaj, adava tumen ka odlučinen, te čeda e phrajenđe te blagoslovina. Ali verujnava da višestruko o blagoslovija ka irinen pe tumenđe. Adalese ajde te ušta te slavina amare dživde Devle. Izvoli, phrala Zvonko, izvini. Ne problemi. Haleluja. O Devel tumenca, phraljan, phenjan, slobodno šaj te bešen. Me avdive injum ko redo te vaćerav, avdive već mo phralo Marijane. Dobro, okej. Mango te koristinav akaja prilika te pozdravinav jekhe phrale maškar amende, kova po prvo puti kete i khanđiri. Ava mo phralo Dalibor. Molino tumen jekh aplauz e Daliborese. Znači, sare džana le sar Carlos. Džane. Mango, phrala Dalibor, zaista, zaista te phenav će kova javno srce. Džane, ked injum le početniko, i zaista, okej, o Devel blagoslovinđa ma te svatinav nešto o Sveto Pismo, ako šaj te phenav. Ali o Dalibor volinđa ma sar čhavore, i ked dikhja da injum ki khanđiri ano Leverkusen, isto vičinđa ma te vaćeri mancar talo Devel. I akana, me, nažalost, šaj te phenav, ano adava vreme ko pogrešno pravco injum le. I e Daliborea ćerđum kavga. Realno, phrala, ćerđam kavga u vezi trojstvo. Adžahar li, phrala? Ali hvala ko Devel, o Devel postavinđa e Dalibore. Iako amaro phral isi le aver verovanje, nema veze. O phral ine manđe uvek ate, ine ko adava trenutko jekh scena trdinđa, koja pokušinđa te legari ma ko pravo drumo. I adalese mango te phenav će, phrala, hvala će, Dalibor, o Devel te blagoslovini tu, te zaštitini te čhaven i te romnja i te porodica. Ljubim te, brat. Amen. E, akana isi amen bebica te predanja. Mike, phene. Dža mutre. Ajde, ušten akari. Amen ki bina. Haleluja. Haleluja. Sar khanđiri šaj sare te ušta ko akava predivno trenutko, te vazda amare vasta upre i te predanja akaja predivno duša e Devlese ano vast. Ane, ane i čhen isto, slobodno. Ako nema veze, ali jekh neka mi. Okej. Okej. Hvala će, Dade bare, Adonaj, kova injan stvoritelj neba i zemlje. Zahvalna će, Devla, aske kija predivno duša, Devla, kova tu dinđan, Devla. Devla, predanja la tuće ko vasta, Dade, te blagoslovine, te zaštitine ole, Devla. Te galo le, Devla, ko pravo drumo, Devla. Zaštitin, blagoslovin, Devla, talo svako bolest, Devla, tali svako tuga, Devla. Dade bare, dozvolin te ovel jekh dive sluga tuće, Devla, tuće ki slava, Gospod Isuse Hriste. Te trđola kate, Devla, i te osvedočini e narodo so tu ćerđan, Adonaj. Dade, blagoslovin takođe e dija hem e dade, Devla. Blagoslovin olengre finance, Devla. Blagoslovin olengre duše, Devla, i promenin o vile, Devla. Olengre porodica, Devla, olengre duje čhen isto, Gospode. Dozvolin, Dade, svako kurko te trđon akate, Devla. I te den tut slava, hvala, čast i veličanstvo. Dade bare, tu dinđan akava životi, Devla. Amen zahvalna ćas ko dijam, Gospode. Devla, džanaja, Devla, da tu ka blagoslovine ole, ka zaštitine ole, te barjola ani mir, Devla, i ani ljubav, Devla. Te anđelja neka zaštitinen le, Devla, kote o roditelja našti, Devla. Ked ka džal, Devla, ano zabavište, ked ka džal ani škola, Devla. Tu te anđelja, Devla, te vodinen le, te blagoslovinen le, ano anav e Dadese, e Čhavese, hem e Duho Svetose. Amin. Okej. Akana, phraljan, phenjalen, šaj te trđuven dalje, jer ka đerdina ko slavljenje. Amen? Haleluja. Šta bi bez tebe, Gospode, ja, da mi nisi otvorio vrata od nebeskog carstva tvoga, gde je uvek mir i sloga. Šta bi bez tebe, Gospode, ja, da mi nisi otvorio vrata od nebeskog carstva tvoga, gde je uvek mir i sloga. Ti si moje pouzdanje, ti si moje nadahnuće, ti si moje verovanje, neka čuje sve mahane. Ti si moje pouzdanje, ti si moje nadahnuće, ti si moje verovanje, neka čuju sve mahane. Šta bi bez tebe, Gospode, ja, da mi nisi otvorio vrata od nebeskog carstva tvoga, gde je uvek mir i sloga. Šta bi bez tebe, Gospode, ja, da mi nisi otvorio vrata od nebeskog carstva tvoga, gde je uvek mir i sloga. Zora svetla, svetlost sjajna, prava ljubav, večna trajna. Ti si Kriste, svi znaju, i na zemlji i u raju. Zora svetla, svetlost sjajna, prava ljubav, večna trajna. Ti si Kriste, nek svi znaju, i na zemlji i u raju. Šta bi bez tebe, Gospode, ja, da mi nisi otvorio vrata upre. Devla, kova dinđan te čhave, Devla. Isuse, zahvalinaja će, Devla, so mujan amenđe, Devla. Devla, so bi ovaja, Devla, te na ove tu, Devla. Kaj bi ova, Devla, te na ove tu, Devla. Na džanđol pe kaj ka ova, Devla. Adalese, Devla, najpre zahvalinaja će, Devla, so izaberinđan amen, Devla, te terđova angla tute, Devla. Devla, hvala će i slava će, Devla, za sa so ćere, Devla, i so ka ćere, Devla. Hvala će, Devla, asko to prisutnost, Devla, so šaj te osetina tu, Devla. Asko to duh, Devla, kova jate, Devla. Devla, pher amen kle duhoa. To duh roda, Devla. Devla, molinava tu, Devla, asko celo spisko, Devla. Devla, svako nav, Devla, kova terđola, Devla, tu te ubrišine, Devla. Te sasćare, Devla, te isceline, Devla. Tu džane so valjani lenđe, Devla. Adalese tuće ano vasta predanjav len, Devla. Sakone čhavorese, Devla, amenđe, Devla, sa me phralenđe, me phenjenđe, Devla. Tu džane olengere poteškoće. Devla, cide, Devla. Ano nav Isus. Amen. Haleluja, Devla. Isus. Molina tu, Devla. Devla, nane kaj te dža, Devla. Devla, predanja će sa ano vasta, Devla. Zahvalina će, Devla. Za sa, Devla. Isuse, zahvalina će, Devla, so injan ate, Devla. I so šaj, Devla, sa te vaćera će, Devla, so smetina amen, Devla. So mučina amen, Devla. Ko akava pharo sveto, Devla, kova tu pobedinđan, Devla, pobedinđan, Devla, ko akava sveto, Devla. I adalese zahvalina će, Devla, so šaj te phena da kinjam te čhave, da kinjam pobednici ana tute, Isus. Haleluja, kle navese. Amen. Dela, hvala će, Dela. Isuse, hvala će, Dela, so injan le dobrovoljno žrtva, Dela. Dela, so dželjan ko krsto, Dela, i so lejan sa amare poteškoće, Dela. Zahvalna injam će, Dela. Dela, zahvalina će, Dela. Kote vajanđam te pera i šaj nesvesna injam le, Dela. Ali tu vazdinđan amen, Dela, jer isi tu adava moć, Dela. Moć kova nikas nane, Dela. Tu ijan adava jedino so isi tu moć i sila i sa isi ana tute, Dela. Zahvalina će, Dela, so i amen šaj te ova moćna ana tute, Dela, so ka de amen adava moć, Dela. So ka ćere amen te ova zorale, Dela, zorale sar tute, Dela, ano to duh manga te ova, Dela. I amen, Dela, manga asavke te ova, Dela. To milost upreder amende, Dela. Kote grešina, Dela, tu te oprostine, ano anav Isus. Amen. Uzvisinava le, eme Devla to anav, akala džijate, sa akala ćera, bizo tute, Devla, životi nane, sako greh amaro, amen, o kale Isuse. Niko sar tu, Devla, nane, tu volinea dade svakone. Tu, samo tu, Devla, mi, a Devla mi. Amenđe ko vilo. Devla, tu dživdo injan, i ti sila but bari, sa so tu, Devla, šaj, adava ni jekh našti, milosno injan. Tu na džane te mrzine, sako greh amaro, tu oprostine, Isuse. Niko sar tu, Devla, nane, tu volinea dade svakone. Tu, samo tu, Devla, mi, a Devla mi. Amenđe ko vilo. Akala džija ka će da dobrovoljni prilog. Haleluja. Slobodno šaj te bešen, phraljan, phenjan. I slobodno šaj te muken e čhavoren ko deči čas. Ka ćera samo jekh momenti te ikljon o čhavore avri. Okej. Phraljan, phenjan, o čhavore džana ko deči čas. Kako Nebojšo, panda udara ko mangea samo. Molino tu. Božji narode, phraljan, phenjan. I avdive, alo, i akava pale, akava predivno dive, te šuna amare phrale e Marijane. Inače, o Marijane jekh talo najbolje manuša, verujnen, talo najbolje manuša ko akava sveto kas upoznajnđum, manuš kova ine me manđe ano najphare vremenja, a te zala mande, i pala mande, phrala. Uvek radujnđa ma ked propovedine, zaista, jer isi tu bare otkrivenja, o Devel neka blagoslovini tumen. Jekh baro aplauz me phralese. Wow, rato sasto za kija šuži najolju. A, jedan. A? Dobro, njum but ko alo džana, olese i te ljovav na primetini pe, vaćeren. Te ovel i Violeta, ola će primetini pe, oj but parni. O kija ti svastika. Jek, jek, jek. O Devel tumenca, phralalen, phenjalen. Hvala Devlese da i avdive šaj te trdžova sare zajedno kate ani khanđiri, te slavina e Devle, leso baro anav te uzvisina. Šunđum o Zvonko već pozdravinđa sarijen, pale me isto pozdravinava tumen sarijen e Isusese ko anav, i radujnava ma da šaj te dikhav tumen sarijen kate, ali pale mora posebno ime našti izdržinav. Avdive o čhavo prvo puti amenca o Dalibor, te najavinav ole. Brate, dobrodošlo si, ćerđan amenđe šužo iznenađenje, baš radujnava ma so injan kate. Radujnava isto i avdive ine amen, znači, pana jekh nevo člano, fala e Devlese, i khanđiri o Zigburg barjola, phrajalen, phenjalen. Isi amen uvek nešto nevo. Pozdravinava e phenja e Helena isto, koja avdive oficijelno, znači, ano amaro tim, neka blagoslovini tut o Devel, phene, tut, te rome, te porodica. Avdive, phralalen, phenjalen, i tema koja mangava te podelinav tumenca, nesar ali me kroz o phral o Zvonko hem i Helena. Injam le negde, bešljam, na džanav kaj, i pričinđam nešto taro iskušenja. Da u današnje vreme sa približini pe e Isusesoro dolazak, nesar iskušenja sa pobare i pobare i pobare i pobare i o vreme nesar sa popharo i popharo, nažalost. Svako dive, taman nešto misline gotovo, aver šune nešto. Taman gotovo, aver šune nešto. I onda, phenava, mora vaćera tari akija tema, Zvonko, taro iskušenje. I dikhen akana, kobor puti desinđa pe, avaja ki khanđiri, spreminaja sa za službu, sa fino, taman te počina, na džala jekh mikrofon, na džala okija kamera, o live kočini, akava, okova, nekase nane drago, nekase, neko muknini adava, neko. Nekase nane drago te odigrini pe sa akava kate sar so odigrini pe. I uvek nešto ćerela, raki, smetnje, kari ukuri, i ani khanđiri pa raki sar te smetini, te proslavini pe Devlesoro anav. But puti desini pe isto, taman phenaja, avdive ka dža ki khanđiri, spremina amen, ili neko vičini amen, avela ko gostija, i akana našti te ava, ačhovaja ćhere. Ili o drumal bare gužve, štau, znači iskušenja pale. Ko svako način, ko sa strane, taman mangaja te dža ani khanđiri, nešto ikjola te sprečini amen. Nesavo iskušenje. Akana, mislinđum dal te vaćerav akava, ali mora te vaćerav. Ked džaja, phenja, i o tako buća negde. Džaja normalno u 4 sata, u 4:30, radinaja, džane. Znači, celo drumo dži buti, amen šunaja pobožna đilja, slavinaja, đilabaja zajedno. Našti opisinav tumenđe sar džaja ki buti okova, znači, o Devel uvek amenca. A taman mangaja te ava ani khanđiri. Ja oj te vaćeri, ja me te vaćerav. Znači, o beng uvek pokušini nesar te ćerel amenđe nešto. Da amen sar počinaja ćheral, sa dži kote da laja i phenja Ivanka, ni na vaćeraja skoro. E posle ked laja i phenja Ivanka, tek počinaja te vaćera. Ali adava isto iskušenje. I me prosto na džanav so te vaćerav. Znači, o beng pokušini ko svako način te rušini okole manušen, kolenđe o Devel spreminđa nesavo zadatak, nesavo poziv kas isi. E, akana, iskušenje, sar iskušenje isto, ked vaćeraja but pharo lafi. Sar amen ked propovedinaja ili ked vaćeraja, volinaja te pričina taro ljubav, tari Biblija, kana vaćerava teme save birinaja. Ka vaćera taro ljubav, ka vaćera taro save čudija ćerđa o Isus, sar o Devel akate blagoslovinđa, sar iscelinđa. Ali nesar izbegavinaja te vaćera taro iskušenja, hem taro posledice taro iskušenje. Nesar, taman adava sa nesar povucina amen sa ki dar. Mada adava te phenav isto pogrešno. Jer o iskušenje sar iskušenje, ne mora te značini da adava odma greh. Amendar zavisini, phralalen, phenjalen. Dali o iskušenje ka ovel pa leste greh, a nekad šaj o iskušenje pa te ovel blagoslov. O Devel šaj te irini adava te ovel blagoslov. Ali, so i najvažno, znači, na samo te pričina, nego niko amendar na volini te ovel le nesave iskušenja ano životi. Iskreno te ovav akana. Sar amen mangaja, sar zamislinaja amaro životi, svako dive te ovel se normalno, fino, bizo problemija, bizo sikiracije. Znači, niko na volini iskušenja. A mada, celo životi, znači. Na samo akana kala sitnice. Celo životi. Sar bijanđovaja dok na meraja, phralalen, phenjalen, svako dive nešto ka desini pe. Svako dive ka avel nesavo iskušenje. I taman mislinaja, akana nakhino, gotovo, fino, završinđa pe. Taman vaćeraja adava, avela aver. Pa leste aver, i ađahar celo životi valjani te ova spremna, pogotovo amen o hrišćanja, phralalen, phenjalen. Znači, mora te ova spremna celo životi, kao ovena amen napadija, ka ovena amen, znači, raznorazna testija, raznorazna iskušenja. Keda avena iskušenja, kana vaćerava ma jekh anav, mora te ovav iskreno. Ako ano dive 10 puti isi nešto, nesavo napad, nesavo iskušenje, sigurno ko šov efta perava. So i sasvim normalno. Manuša injam, grešni injam. Niko amendar nane savršeno, phralalen, phenjalen. Jedino koj ine savršeno ki phuv džanđol pe. Adava ine o Isus. Amen sare injam samo manuša. I ako nekad i peraja, znači, adava sasvim normalno. Problemi ako peraja ko neso iskušenje. I ako ačhovaja te kote injam, na uštaja te borina amen te roda e Devle, e tegani o problemi. Tegani avela o problemi, phralalen, phenjalen. Pala ajke već vaćerava taro Roma, ka vaćerav jekh akava, amen Roma injam jekh miroljubivo nacija. Znači, amen Roma na volinaja te mara amen, te svađina amen, ratija, ratištija, nikada amen na ćerđam ili te bombardujna nekas, ili te frda nekase bombe, ili, znači, asavke bare iskušenja. Amen Rome nikad ine le. Amen Roma peraja ko sitnice uvek. Uvek nešto sitno i ate peraja. A bare ađahar napadi, a bare kola, Roma nikad na pele ko asavke iskušenja. E, kana isto, ked phena iskušenje, palo adava lafi, znači, isi milion stvarja kola šaj te ubrojinen pe te. Znači, ko svako korako, ko svako bilo kaj, kaj phiraja, kaj dikhaja nešto. Ponekad ni ne mora te dikhaja ili te vaćera, ponekad ano mislija. Ano mislija ponekad avena iskušenja. Znači, isi milion stvarja kola šaj te ubacina ano iskušenje. Te pera ko iskušenje. Akana puča amen, kastar avena o iskušenja? E, akana. Isto ked dikhaja e Devlese ko lafi ki Biblija, znači, e Devlesere pomazanici nesave. Kola stvarno ine izaberime taro Devel. Znači, nesave nakhine o test, ali but i pele ko iskušenje. Na primer, o David ine jekh oto najbaro pomazaniko e Devlesoro, ali nažalost i ov pelo. Pelo ki džuvli. O Jov jedino, kova na akošlja e Devle, znači, ov šaj te phenav da položinđa o test, ali sve u svemu ked dikhaja o iskušenja avena taro duj strane. Znači, ili avena oto nečisto, ili ponekad avena i oto Devel da. Ađahar terdžola e Devlese ko lafi. Da ponekad neso iskušenje avela oto Devel. Ali so mora te pazina, so i razlika. Ako o iskušenje avela taro nečisto, taro beng, olesoro cilj kroz adava iskušenje te uniština amen, te peraja amen, te cidela amen taro Devel, te, znači, kompletno te ikala amen e Devlese oti angelja, oto zagrljaj, te vucina amen pea, te legara amen pea ani jag. Adava i o cilj taro beng ked iskušini. A ki javer strana, phralalen, phenjalen, ako o Devel iskušini, ako o Devel čhivela nesavo test, ov kroz adava test, kroz adava iskušenje, dikhela te ojačina amen, te barjari amari vera, te ova pozorale, te ova pojaka. I ked ka nakha adava iskušenje, onda te ova spremna za bilo save borbe kola ka predstojinen angla amende. Te pučava akana, kobor džene kate akana amende ani khanđeri obratisale kroz o iskušenja, kroz nesavo bolest ili so me džanav so. Eče o Zvonko, i pheni Violeta. Olatar mangjum te vaćerav tari pheni Violeta, te bi svatinena sose ked phenava o Devel ked bičhali nesavo iskušenje, adava šaj posle te ovel blagoslov. Znači, i Violeta javinđa pe, baš e točka pričinđa adava ano kombi e phenjače Ivankače, angleder pa 30 berš isi, e Violeta ine le tumor. I akana ani khanđi injam, ali ka vaćerav kote, ine la tumor ki čuči, phralalen, phenjalen. I onda la ine la samo 20 berš tegani. Amen tek niti injam le verna, niti džanđam ani khanđiri, niti džanđam e Devlese, ništa, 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 znači. Međutim, akana o Devel mekhlja adava bolest e Violetaće, ja, i kroz adava bolest i Violeta obratisali, počinđa te rodel e Devle, počinđa te džal ani khanđiri, onda predinđa po vilo kompletno e Devlese, e ked o Devel dikhlja da oj dela po vilo olese kompletno, onda ov adava tumor, znači, kompletno cidinđa latar. Iscelinđa la skroz. Znači, kava jekh primer mangava te vaćerav tumenđe da nekad o iskušenje, o bolest šaj te ovel ko blagoslov manušese. Jer te na ovel ine adava tumor, phralalen, phenjalen, te na ovel adava bolest e Violetaće, možda kate i Violeta ne bi ovela avdive ni oj, a ne bi ni me ovava. Ali kroz adava bolest, kroz adava so oj preživinđa, ine le dukha, ine le sva, ali o Devel sa cidinđa. Koslja svako svi. I onda Ja. Keda avena, pa phenava, nesave sitnice, ked nešto sitno, nesar, nesar nakhavaja. Ali keda avela napad, ked nešto pokrupno, ja ani porodica, ja ano čhave, ja ki buti, ko finansie, ili sar so phenđum, keda avela nesavo bolest, onda i popharo, phralalen, phenjalen. Onda sare nesar hojanaja upro Devel. I sare pučaja: Pa Devla, pa sose baš mae? Sose baš me akana te ovel ma akava problemi ani porodica? Sose baš me te ovel ma problemi e romnja, e rome, e čhavenca? Sose, Devla, baš mae akava pharipe, mae akava bolest? Sose, Devla, sose zaslužinđum akava? Međutim, anen te dikha so vaćeri o Devel, ked avela dijekh esavko iskušenje. Ka čitine tu, phene, Violeto? Ov sasti, phene, te romea. Ka phrave Jakovljeva poslanica, 1, 2 i 3. Jakov, sluga Boga i Gospoda Isusa Hrista, pozdravlja 12 plemena koja su rasejana po svetu. Smatrajte da se zaista imate čemu radovati, braćo moja, kad se nađete u raznim kušnjama, znajući da kušnje vaše vere izgrađuje u vama istrajnost. Ov sasti, phene. Dikhen akana, phralalen, phenjalen, so pišini kate, so o Devel teri amen te ćera keda avena problemija. Phenela: Braćo moja. Znači, phralalen, phenjalen. O Devel phenela: Keda avena iskušenja tumenđe ko životi, radujnen tumen. A ko amendar raduini pe? Ko amendar raduini pe keda avela nesavo iskušenje? A dikhen, o Devel phenela: Radujnen tumen keda avela nesavo iskušenje, nesavo pharipe tumenđe ano životi. Jer kroz adava iskušenje barjola tumaro istrajnost, barjola tumari vera, zoraljona. Amen ađe phenđa i phen: Niko na ćerela adava. Niko. Sose? Keda dikhaja akava citati taro ugao akana manušikano. Znači, akana primer, neko te jekh manuš amendar namborme, akatar o manuš dikhel le, akatar o Devel dikhel le. I onda, keda amen dikhaja adale manuše taro amaro ugao, amenđe i logički, znači, te ova tužna, pali logika, palo okova, te ova cikirime, te rova, a o Devel taro plo ugao, ov dikhela adija isto situacija adale manuše, i phenela: Radujnen tumen zbog akava bolest. Radujnen tumen zbog akava pharipe, za akava iskušenje. Sose o Devel vaćeri ađahar, amen vaćeraja ađahar? Adalese, phralalen, phenjalen, so amen svako situacija dikhaja ko momenti trenutno sar i. I prema odova logički džaja, amen logika proceninaja. A o Devel dikhela na samo adava momenti, nego ov džanel tajsa so ka ovel. Ov džanel so ka desini pe, so ka ovel palo adava bolest, palo adava iskušenje, so ka ovel adale manuše. I adalese phenela: Raduin tu, keda avela će iskušenje. Znači, stvarno, ked dikhaja ljudski, nane logički. Znači, akana o Devel phenela, ked ka ovel tu problemi ki buti, raduin tu. Ked Ked ka ačhove bizi buti, raduin tu. Ked ka ove ko finansiska problemija, raduin tu. Ked ka ove namborme, raduin tu. Ašta be Devla, sar te raduina ma? Pa me namborme injum, me dukhala ma nešto, me sar te raduina ma? Ali o Devel phenela, raduin tu ked avena bilo save iskušenja tuće ano životi. Čitina akana, phene, knjiga proroka Isaije, 55, 8, 9. 55. poglavlje, prorok Isaija, znači, 8 i 9, brat. Vaše misli nisu moje misli i moji putevi nisu vaši putevi, govori Gospod. Koliko su nebesa više od zemlje, toliko su i moji putevi viši od vaših puteva i moje misli od vaših misli. Amen, phene. Dikhena li akana so pisini akate, phralalen, phenjalen? Znači, amare mislija, amaro razmišljanje, amari logika, palo kola te amen radinaja, živinaja, našti nikad te ovel isto sar e Devlesri logika, sar lesre mislija. Ipak, ov i amaro Devel, ov i svemogućo. Ov stvorinđa amen, amari godi, amare mislija, sa so isi amen. Sa adava o Devel ćerđa. I kad šaj amari godi, amari logika, amare mislija te uporedinen pe sa e Devlesre mislija? Znači, nikad. Pana jekh primer akana ka lav tumenđe, sose amari logika našti sa e Devlesri logika. Pale ka lav primerija za bolest nešto. Amari khanđeri postojini već 607 masek, sar so džana. Ali phralalen, phenjalen, za 607 masek akate, znači, fala i slava pripadini samo e Devlese, desinde pe but čudija, but molitve amare uslišime. Ka lav primer, svedočanstvo, angleder duj masek trindinđa e djidjakri phen. Adžahar ine le, phene? I Katica, ja. Adaja phen, sar so džanen, znači, nažalost, avela laće ano život iskušenje, avela bolest. I onda i phen ačhola ani bolnica, i o doktorja phenen laće, znači, otkažinena o bubrezi, na džanav pana so dene, sa kompletno otkažini kiri phen. I o doktorja, pali lengri logika, palo lengro razmišljanje manušikano, znači, phenena, nažalost, akala phenja isi ola možda pana jekh dive, neka avel i familija, te pozdravinen pe laja, znači, gotovo. O doktorja, znači, phenena, akala phenjaće kraj. Međutim, so desini pe, phralalen, phenjalen, akana? I djidja ani bolnica, dikhela savi situacija, vičini e Zvonko, vičini e Violeta, vičini o tim. I onda o Zvonko i Violeta, i djidja ani khanđeri injam. Prvo so ćerena o Zvonko hem i Violeta, krstinena e phenja ani bolnica. Prvo krstinen la, i onda molitva, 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 i djidja, o Zvonko i Helena, o tim ani khanđeri. I akana, phralalen, phenjalen, kaj akana i logika? O doktorja phende jekh dive, ali o Devel ked šunela o molitve, o molitve pokretinena lesro vas, i ov dotaknini e phenja, cidela svako bolest, cidela, znači, sa neve organja ani phen, i kroz o bolest, phralalen, phenjalen, e phenjakoro, kroz adava baro iskušenje, i phen na samo da iscelime telesno, na samo lakoro telo, nego i duhovno nevi osoba, jer krstisali, hem lakiri duša predinđa pe Devlese, znači na samo lakoro telo so spasime, dali razuminena ma, nego i lakiri duša tajsa dive ka ovel ko šukar than. Isto pana jekh primer, kote o beng mangla te ćerel sve i svašta, ali o Devel na dozvolinđa. Ine amen uskoro kate svedočanstvo, blagoslov Simone, brate moj. Alles gut, brat? Te phenav će but šukar džilovđan. Dikhen akana isto o doktorja. Znači, ma svatinen ma pogrešno akana. Me na vaćerava da o doktorja, da i medicina lošo, taman posla. O doktorija isi taro Devel. I medicina but pomožini amenđe. Operacije, lekija, so god. Znači, sa adava amenđe ko korist, ja. Ali ponekad, phraljalen, phenjalen, keda i o doktorija avena dži nesavo zido, nane više kaj, na džanen so, i onda premalo dijagnoze, premalo terapije, kola dikhena, instrumenća, kava, okova, i onda isto on phenena, e Simone, isi pana 3 satija životi samo. Zamislinen. Ali adava e manušengri logika. Adava e amari manušikani logika. A so phenela o Devel? Lesri logika. Adava i but pobitno lesre mislija, lesri logika. A o Devel šunela prvo, prvo dikhela e Simonesoro iskreno terno vilo. Adava najvažno. Dujto dikhela sar o Simon molini e Devle. Leso dad sar molini, lesi daj. Amen akate ani khanđiri kobor molinđam. I isto, znači, kroz adala molitve, o Devel phenela e doktorenđe: Savi be tumari logika, so vaćerena, save 3 satija? O Simon isi ole životi, i životi, i životi u izobilju. Znači, mangava te phena, phraljalen, phenjalen, da amen amare mislija nikad našti uprodinen pe amari logika sa e Devlesri logika. Jer ov i adava kova ko svako situacija, savo god problemi, savo god pharipe, savo god bolest, amen šaj vaćera so mangaja. Ali zadnjo, najvažno, okova so vaćeri o Devel, adava računini pe. Adava i najvažno. Violeta, nali ne so vaćerđum okova i točka. Tari Darka tasljivav. Znači, but puti, phraljalen, phenjalen, akava da isto mora te vaćerav. Znači, dok na injam e Devlese ko drumo, dok na rešina amen te pođina e Devlesre drumoja, znači, moro životi, wow. Znači, sa fino, sa šukar. Onog momenta ked phenaja: Odavdive me rešinđum, me romnja, me čhavenca, me porodica, džava e Devlese ko drumo, na injum više čhavo taro sveto, isi ma nevo identitet, mangava te ovav e Devlesoro čhavo. Ili onog momenta ked krstina amen, ili so me inav so ćeraja bilo savo korak anglo Devel, odadava momenti amen injam e bengese, znači, glavno cilj. Olese posle okola manuša so i ko sveto više, on nane lese interesantno, jer on zovizo phenela, on i mle. Ali ov jurini amen, kola injam e Devle, kola mangaja te sledina e Devle, kola mangaja te ova paše e Devle. Ov amen jurini. A so te vaćerav akana, i adala manuša so i ko sveto, mora te vaćerav i adava da nane ma pravo te sudinav. Te phenav nekase akana koj ko sveto, na ka ovel spasimeni, so me džanav so. Adava nane ma pravo te vaćerav, phraljalen, phenjalen. Me na injum bičime adalese. Niti šaj, niti mangava, niti bi valjani bilo ko amendar te phenel nekase koj ano sveto ili koj ani khanđiri, tu ka ove spasime, tu na ka ove spasime. Adava džanela samo jekh Devel. I akana ako me phenđum nekase, ov akava kari, ov ćerela, ov na ka ovel spasime. Adava i pogrešno. Adava i but, but pogrešno. I baro greh. Sose me te barabinava e Devlea. Okola stvarja so ov valjani te rešini, so ov valjani te odlučini, me čhiva ma anglo leste, me odlučinava. Ašta Devla, tu na džane, akava ka ovel spasime, okova ka ovel spasime. Adava i pogrešno, phraljalen, phenjalen. Me valjani te molinava maje. Pa čak i maje, znači, molinava e Devle i verujnava lično maje da ka ovav spasime. A našti te phenav ja, me 100% ka ovav spasime. A kamoli pa nekase avrijal. I but i pogrešno ked šunava i dikhava nese phralja phenjena, džabe kala ćerena kava, džabe kala džana ani khanđiri, džabe, on na ka oven spasime. Alo be, koj injan tu be? Tuće našti geren tu dal ka ove spasime be, a ka pričine nekase averese, tu ka ove, tu na ove, tu ka ove. Pa koj injan tu? Čhive tu Devlese ko than, adava i but baro greh. Tako je, brato, o Devel phenela ma sudin. Ma sudin, ov sasto phrala dene. Avdive but šukar džilabđan, mislim te vaćerav će. Ali tu svako puti šukar džilbe, phrala, šali po phrala. Na samo avdive. Kana phralalen phenjalen, kana ka rička e Devlese ko lafi ki Biblija te dikha ko nakhino kroz save iskušenja. Kana, znači, zaista isi but šukar primerja. Ali našti taro sa te vaćeri pe, Me izaberinđum duj primerja, kola na hine kroz iskušenje. Prvo primer ka vaćera taro Isus, hem o iskušenje ani pustinja, savo ine le. A lese, Zvonko, džane već save citatija, sigurno, brat, tu džane kaj o iskušenje, tu već te džane da lestar kova putijarička isto. Phene, Violeto, Ja. Matej 4. Samo te vaćerav kobor te čitini citati, Violeta, brat. 1:11, brat. Gesundheit. Onda Duh odvede Isusa u pustinji da ga đavo iskuša. Pošto je postio 40 dana i noći najzad, odgladne. A kušač mu priđe i reče: Ako si Sin Božji, reci da ovo kamenje postane hleb. Zapisano je, odgovori mu Isus, čovek ne živi samo od hleba, nego od svake objave koja izlazi iz Božjih usta. Onda ga đavo povede u sveti grad, postavi ga na vrh hrama, pa mu reče: Ako si Sin Božji, baci se dole. Jer zapisano je: Naredit će svojim anđelima za tebe i oni će te nositi na rukama da nogom ne zapneš za kamen. I ovo je zapisano, odgovori mu Isus: Ne iskušavaj Gospoda Boga svoga. Zatim ga đavo povede na veoma visoku goru i pokaza mu sva kraljevstva sveta i njihov sjaj, pa mu reče: Sve ću ti ovo dati, ako padneš ničice i pokloniš mi se. A Isus mu reče: Odlazi, Sotono, jer zapisano je: Klanjaj se Gospodu svome Bogu i njemu jedinome služi. Tada đavo ostavi, a anđeli priđoše pa su mu služili. Amen. Ov sastipene. Me kanđum kja slika kana, brat Zvonko, ko šaj te arakhe. Na džanav sar ka dičhol palal kanal, mislinava da dičhola li nešto, phralalen phenjalen, ili? Dikhen akana kja slika, phralalen phenjalen. Znači, čitinđa i phen da lično o Sveti Duh legari Isuse ani pustinja. Ked legar le, džanen li, phralalen phenjalen, ani pustinja? Znači, but kratko vreme angleder o Isus prvo krstini pe. Znači, prvo ko Jordan ine le krštenje, avela o Sveti Duh sar golubi upro leste, o Dad upral vaćeri: Akava mlo volime čhavo. Znači, prvo desini pe adava, i onda sare šunena koj o Isus, da o Isus e Devlesoro čhavo, naravno šunela i o beng, i olese ne drago, jer džanel sose alo o Isus, savi misija džićeri Isuse, da ov alo zbog spasenje manušengoro, i olese ne drago. I onda palo krštenje, sar so phenđam, baš ked krstina amen, baš ked mangaja te džaja e Devlesoro drumoja, te go napadi avena. A čeka, te isto Isusese džarda. Palo krštenje avela odma prvo iskušenje. I onda o lično o Sveti Duh legar le ani pustinja te iskušin le o beng. Akana akava kate so dikhena, phralalen phenjalen. Akava i, znači, najvažno deo ani Biblija. Akava i but jako duhovno borba koja desisali maškaro Isus hem maškaro beng. Licem u lice akate resena pe i borba duhovno o Isus hem o beng. I onda, dikhe akana kaj e bengesri taktika. Dikha da o Isus alo ki pustinja, ali na počini odma te napadin le. Nego prvo džićerđa te nahen 40 dive. O Isus postinđa 40 dive, pa te go beng napadini. Znači, ked dikha da o Isus već istrpime, amen te na has maro duj trin dive, so ovela amendar. A kamoli pa 40 dive, na hasa maro, na pije, tu injan istrpime, ne tu snaga za ništa. I o beng dikhela adava, i baš tek napadini. I phenela: A, džanav me akana sar ka trulav le, ov 40 dive na halja maro. Prvo so pokušini, adava i ko maro. Mangela te privucin le ko maro. Phenela, ako injan e Devlesoro čhavo, ćer akala bara te oven maro. Jer mislinđa da o Isus bokhalo, da jedva ka dikhel, a zovi zo ov šaj adava te ćerel. Adava so terinđa Isuse, adava so sine terini amen. Te phenel, maj ćer o bara ano maro, ćer, džanel da amen adava našti. Ali džanđa da o Isus adava šaj te ćerel, ked bi mangela. Te pretvorini o bara ano maro. Međutim, o Isus phenela kate, manuš na hranini pe samo tari normalno hrana, nego but pobitno isto i duhovno hrana so hala. Znači, o lafi e Devlesoro. Posle phenela lese, uklje kate, frde tu. Pa phenela, dikh sa akava barvalipe, sa akava bogatstvo. Perko ko čija, poklonin tu maje, i onda me sa akava tuće ka dav. Međutim, o Isus na pokorini pe, na perela ko čija, nego phenela, ci tu mandar benga, naš mandar benga. Znači, nane poslušno za ništa so terinel o beng, o Isus ko sa odolini. I onda ked dikhela o beng da našti te pobedini, da našti osvojini Isuse, onda ov našela, cidela pe. So amen šaj te sikljova kate, phralalen, phenjalen? Ked avena iskušenja, ked avela bilo savo pharipe, ked o beng pokušini bilo sar te napadini amen. Dali kate o Isus borinđa pe e bengea sa tenkija, sa avionja, sa helikopterija? Na. Koristinđa samo o lafi e Devlesoro. Phenđa, pisime e Devlese ko lafi akava, akava. I o beng pa pokušini nešto. Pisime, o lafi vaćeri akava, akava, akava. Pa o beng pokušini, ov trito puti phenela. Pisime o lafi akava. Znači, e Isusese valjanđa samo o lafi. I lafea, znači, e lafea pobedinđa e benge, i o beng naštino lestar. But i, znači, bitno, isto mora te vaćera da o Isus na ine le poslušno za okova so terinđa le o beng. Adava isto sikaj amen, amen, ked o beng phenela nešto, ćer akava, ćer akava, desi iskušenje, te na ova poslušna. Sose, e Devlese ko lafi pisini, te na čitini, pheni mi le, taj ma te mučinav la. Ko Matej 6:24 pisini: Niko ne može služiti dva gospodara. Jer ili će jednoga mrzeti, a drugoga voleti, ili će jednomu biti privržen, a drugoga prezirati. Ne možete služiti Bogu i bogatstvu. Znači, kale o Isus mangla te pokažini da našti te ova poslušna hem e bengese, hem e Devlese. Nego okova so beng terini amen, amen mora te na šuna adava. Te ova neposlušna, a te šuna samo so vaćeri amenđe o lafi e Devlesoro. Dujto primer kova mangava te vaćera tari Biblija, kola te phena položinde o iskušenje, o test, adava i jekh primer taro Stari Zavet, okova puti pričinđam e Alčaja, dikhljam filma da lestar jekh video, i ako šaj o Zvonko te mekel o video, brate, dikha kratko. Radini pe taro Sedrah, Misah hem Avdenago. O video ko engleski, našti te arakhav niti nemački, niti srpski, ali razumini pe sostar radini pe, ka dikhen. I cannot. I will not worship that. No! With all our hearts we follow you. We bow your heads! And seek your presence. With all my heart I follow you. I fear you. I seek your presence. Bring them! Oh, my friends, your faith will be tested now. Daniel! What's wrong with them? Why will your friends not bow to me? I assure you, sire, they will serve you faithfully all their lives, as I will, but... But? But they will only worship God. We seek your presence with all our heart. We follow you. We seek your presence. When we wish to bend something that is hard and unyielding, what do we do with it? We put it into the fire. Majesty. Take him. We fear you, and we seek your presence. Burn them! Majesty, no! Burn them! One! Two! Bring oil! Come! Come! Fire! Bring me fire! Hear my cry. The cords of death entangle me. The anguish of the grave consumes me. Do not ignore my tears. I am overcome by sorrow. I call upon the name of the Lord. Lord, save me! My enemies will be taught. They will turn back in shame. Why do they not burn? Amen. People of Judah, rise! God is with us! He's with us! God is with us! Amen. Haleluja. Phrajalen, phenjalen. Znači, dikhljum sigurno trijanda puti akava video. Akana pale dok dikhava sa na ježinđum ma. I o video but šukar ćerdo, but šukar opisini, kobor jako vera ine akale trine manušen. I da celo vreme, ko džanel engleski šaj te razuminen. Celo vreme molinena pe, phenena: Devla, rodaja to prisustvo, Devla, vičinaja tu. Hem ko kraj phenena: O Devel amenca ked iklile. Znači, na džanav kaj ačhiljum akana, gotovo, dobor injum. Znači, akava, phrajalen, phenjalen, na ine le tikoro, obično iskušenje. Ka dža ani khanđeri, na dža ani khanđeri. Ka khuva katar, ka khuva kotar. Akava ine le pitanje života i smrti. So značini život i smrt? Znači, o caro dikhlja, ćerela jekh kip i phenela sare, anela zakoni, anela naređenje. Sare kola maj kova mora te pokloninen pe za kava kip. I onda dikhlja, sare perena ko kučija, a akala trin phraja kola ine le, on ine taro Izrael, ale the ko Egipat anđa len ov, o caro, na mangle te peren. Sose? Isi citati phenela, znači, amen džana da amaro Devel ka izbavini amen. Ali čak i ako na izbavinđa amen, phenena, pa uopšte nane važno. Amen ka dža ani jag. Znači, lenđe nine uopšte bitno na čhilo dži lengoro životi. Da jednostavno phende, sar god ovela, dali džaja ani jag, dali na džaja, dali o Devel ka spasini amen. Amen na peraja ko kučija te služina avere devle, na peraja ko kučija te ova poslušna za avera develja. Jer amen isi amen Devel kova i but jako, kova i svemogućo. I onda o Devel lengiri vera, lengoro, jako ljubav lengoro jednostavno, ked frdela len ani jag so desini pe, dikhen, on pištinena, galaminena, ali Andre nane trin džene. Andre posle pišini e Devlesoro lafi štar džene. O caro phenela: Sar akana akava? Pa frdinđam trine dženen andre. Sar akana štar, kotar akava štarto? Hem so i považno phenela, o štarto dičhola sar čhavo e Devlesoro. Phralalen, phenjalen. Znači, on, akala trin phralja, o Sedrah, o Misah, o Avdenago. E dobor ine le čvrsta, uporno, na mangle te peren ko kočija, da preči razmislinde akana. Bolje na džanav lafi me ćerava odova. Razmislinde, bolje ka džav ani jag, ka thabljovav 5 minuća, 10 minuća, ka nakhel, ali mi duša, mo duh ka ovel spasime. Znači, mo telo ka thabljol, ja, ali mi duša ka ovel večno e Devlea. Mi duša na ka ovel ano večni oganj. Bolje 10 minuća mo telo, nego celo večnost te thabljol mi duša, me te mučina ma. I onda adalese na mangle te peren ko kočija za kava Devel, ali o Devel, kova i istinito Devel, kova i pravedno Devel, na mekja len kokoren. But puti ađahar, akava šaj te la isto sar primer amenđe ko životi, phralalen, phenjalen. Ponekad avela iskušenje i o Devel mekela jag, ja. I amen injam ani jag, ja. I onda puča amen: Devla, pa kaj injan, so injan? Ali ki dija jag, phralalen, phenjalen, isto sar akate. Ov mekela i jag, i amen ani jag, ali ov uvek amenca. Uvek zel amende i na dozvolini te thabljova ili te ovel amenđe bilo so. Ov i, sar so phende, uvek amenca. Ko kraj phenena, ajde na vaćerava akana engleski. So vaćerde? So pana šaj te sikljova katar, phralalen, phenjalen, tari akaja priča. Znači, ki savi god situacija nalazina amen, makar u pitanju život i smrt, nikad na valjani te odreknina amen taro amaro Devel. Uvek valjani te ova poslušna, pokorna i samo olese te poklonina amen. Samo olese te klanina amen. Sar so vaćerđa o Isus: Poklonin tu samo okole Devlese. Isto kava on ćerde akate. Samo pumare Devlese pokloninena pe. Svako priča, phralalen, phenjalen, ani Biblija, so god isi, svako tačka, svako zarez, svako na džanav so, sa adava isi nesavo cilj, nane slučajno the. Kroz sa adala priče kola o Devel čhiča ani Biblija, ov mangela amen sare te sikljova nešto. Na pisinđa adala priče pese, nego amen te sikljova nešto. Te dikha, na primer, akana o Jovan, o Matej, o Marko, kaj ine so ćerde, i ako negde pele, adava zapisime, te bi amen dikhaja so ćerde on pa pele, i te sa dive amen te na ćera isto adava. Isto ađahar ako neko položinđa ko nesavo iskušenje olendar, te dikha so ćerde, sar ćerde, i amen te sikljova isto, ađahar te ćera te na pera ko iskušenja. Ali isto, soj najvažno ko kraj, phralalen, phenjalen, te vaćeri pe, akana ked pričinđam hari taro iskušenja, hem so so iskušenja, možda dikhaja hari aver čhane okova citati so čitinđum o početku. Kote phenela o Devel: Radujin tu ked avena iskušenja. Avena iskušenja, avela pharipe, avela bolestija. Šaj trenutno nakhaja kroz nesavo pharipe. Šaj isi nešto so na džanav so steđini amen, džala amenđe drug, so mučini amen, nesavo bolest ili sikiracija ili bilo so. Šaj isi, ja. Ali ma te bistra da o Devel uvek amenca. Ma te bistra da taro kava iskušenje, ked ka ikljova, o Devel spremini amenđe, znači, isi sigurno nesavi misija, nesavo poziv, kova o Devel spremini amenđe, i adalese akana mekela amen te nakha adava iskušenje, te bi ikljovaja sar pojaka, pospremna, hem, soj považno, znači, adava iskušenje kova akana isi, tajsa dive šaj te ovel svedočanstvo. I kroz adava svedočanstvo, kuri god ka dža, ka pričina, ka vaćera, šaj ka obratinen pe pana 1000 džene, kroz adava amaro bolest, kroz adava amaro iskušenje so amen nakhinjam, šaj te oven spasime pana na džanav kobor duše. I adalese, radujnen tumen, phenav i me akana. Ked avela bilo savo iskušenje, ked avela bilo savo pharipe, ked so god arakhi tumen so mislinena da nane šukar, radujnen tumen, jer o Devel adalestar ka ćerel nešto šukar, te šaj te proslavini pe i lesoro anav, a i tumen te oven blagoslovime. Neka blagoslovini tumen o Devel ko anav e Dadese, e Čhavese, e Duhose. E dobor ine le mandar za avdive, phralalen, phenjalen. Ajmo jekh aplauz amare phralese Askomaki. Haleluja. Predivno tema. Sar uvek, znači, amaro phral blagoslovime i zaista vodime. I me uvek iznenadinama ov ked propovedini, verujnen. Znači, isi stvarja kola zapazini, kola me na zapazinđum. Realno mothav, znači, primer, na zapazinđum da ko Isus 40 dive postinđa. Mora realno te mothav, znači. Angleder so ine iskušime. Haleluja. Phralalen, phenjalen. Ked god bilo ka oven iskušime, mora te džanen da nikad na ka oven kokore. Amen. Zapazinen, Isus ine o Duh Sveti ani pustinja. Ked cidinđa pe o sotona olestar, tega avena o anđelja. Takođe, Danilo 3:25, so čitinđa o phral, so dikhljam akava film. O Isus slično ine manušencar, ani jag. So značini, isto ano današno vreme, ked god amen ka ova iskušime, verujnen da nikad na ka oven kokore. Amen. Bilo ki savi situacija ka oven, bilo dali inen ani zdravstveno poteškoća, bilo dali finansiski na trdžovena sar so valjani, verujnen da ko Devel zala tumende. Amen. Haleluja. Phralalen, phenjalen, i avdive isi amen Gospodino večera. Ka đerina ani molitva, i onda o phralja ka bašalen amenđe jekh džilib, ka phaga e Gospodino večera, i amari pogača ka podelina, i pale leste pale ka dža ani molitva. Šaj li tu šta sare ko pre molin tumen, phral? Haleluja. Dade bare Isuse Hriste, tu kova injan svemoćno i baro Devel, Devla. Zahvalina će, Devla, jasko avdive, Devla, da šaj te čhave te ćeden pe tuće ano ćer, Devla. Hvala će, Devla, so izabirinđan amen da ka injam te bakre, Gospod Isuse Hriste. Hvala će, Devla, da šaj te trdžova kate i te phena će, Dade, zahvalina će, Isuse, so ponižinđan tu, Devla. So injan le khudo, mardo, čhungardo, Devla. Hvala će, Devla, so lejan o krsto, Devla, i phirđan, Devla. Hvala će, Devla, so injan uništime, Devla. Da patinđan zbog amenđe, Devla. I da sa amare grehe lejan upra tute, Dade bare. Hvala će, Devla, sko to dragoceno rat, Devla, kova taptinđa ki Golgota, Devla. Hvala će, Devla, da kroz tute, Devla, i kroz ti žrtva injam spasime, Dade. Hvala će, Isuse, asko sa, Devla, so činđan amenđe, Devla. Hvala će, Devla, so lejan amendar svako bolest, svako tuga i svako patnja, Gospod Isuse Hriste. I hvala će, Devla, da nikad na čhave amen kokore, Devla. So god desini pe, Devla, tu injan uvek zala amende, Gospode. Uvek o beng, Devla, ka pokušini, Devla, ka gadžini, Devla, Isuse. Ali, Devla, džanaja da tu mujan zbog amenđe, Isuse. I da tinđan to životi, Devla. I da injan le jekh jedino savršeno manuš ko akava sveto, Gospode. Da injan le savršeno bakro, Devla. Isuse Hriste, hvala će, Devla, da šaj avdive te trdžova kate i te phena će, hvala će, Dade. Ano to svemoćno anav, ano anav e Dadese, e Čhavese, hem e Duho Svetose. Amin. Ka vičina e phraljen, o muzičarja te bašalen amenđe jekh džilib. Phraljan, phenjan, angla amende simbolički Isusesro rat hem Isusesro telo. Šaj sare panevkar te tajara amare šere, te đerna molitva, te zahvalina amare bare Dadese. Slobodno vazden sare tumare vasta. Dade Isuse Hriste. Adonai. Zahvalina će, Devla, asko to telo, Devla, so ine šibime, Devla, so ine uništime kudo, Devla, so ine le, Devla, upropastime, Devla. Hvala će asko to rat, Dade, so tadinđa ani celo Jeruzalem, Devla. Hvala će, Devla, da phirđan o drumo, Isuse. Zbog amenđe, e grešnenđe, Devla, o drumo ki Golgota, Devla. Hvala će, Devla, da to rat tadinđa, Devla. Zbog amenđe asko grešnici, Devla. I akava trenutko, Devla, molinaja tu, Devla. Adava rat kova tadinđa, Devla, ko krsto, te ovel upro amende, Devla, upro amare čhavende, Gospode Isuse Hriste. Iscelin, Devla, svako bolest, Devla. Iscelin, Devla, svako tuga. Iscelin amare duše, Devla, amare vile, Devla. Ma, Devla, dozvolin o beng te peraja amen, Devla. Nego, Devla, vazda amen, Devla. Jačin amare vere, Devla. Amaro zajedništvo, Devla. Jer nane amen ništa so te da tu, Gospode Isuse Hriste. Jedino so ačhola, Devla, o zajedništvo tu, Dade bare. I te phena će, Devla, hvala će, Isuse. Hvala će, Devla, sa so ćerđan amenđe grešnikonenđe, Devla. Nane amen ništa, Devla, osim amare vile te predina tuće ano vasta, Gospode Isuse Hriste. Svemoćno i baro Devel injan, Devla. Ano anav e Dadese, e Čhavese, hem e Duho Svetose. Amin. Slobodno phraljan, phenjan, slobodno šaj te nakhen, len slobodno mol, len e pogača i irinen tumare thanete. Haleluja. so vaćere ki adžilipe, ki ulica nakhja amaro svemoćno i baro Devel, kova ine le khudo, slomime, ponižime. Phralalen, phenjalen, angleder so ka la e Gospodino večera, ka zamolin tumen o phralalen ko jekh stvari. Amen sare injam manuša, isi amen sare grešno priroda, ako šaj o phral te phena. I šaj sare te grešina jekh prema jekheste, šaj te povredina nekas i tako dalje. Molin tumen o phral, ako isi neko akate khanđeri, kasa na vaćeri, ili hojamej jekh upre jekheste. Molin tumen o phral, akava trenutko, džan jekh jekheste i roden oproštaj jekh jekhestar. Molin tumen o phral. Sose? Adalese so asko svako deo kova čininaja ka terđova anglo amaro svemoćno i baro Devel. Okej. Božji narode, e Devleso lafi vaćeri adžikar. Matej 26. poglavlje, 26. stih, phenela: Dok su jeli, Isus uze hleb, blagoslovi ga i slomi ga. Pa dade učenicima, govoreći: Uzmite i jedite, ovo je telo moje. Amen. I prema adalese, phralalen, phenjalen, slobodno len i han. I onda 27. stih phenela e Devleso lafi adžikar. Onda uze čašu, zahvali Bogu i dade im, govoreći: Pijte iz nje svi, jer ovo je moja krv, krv novog saveza, koja se proliva za mnoge, za oproštenje greha. Amen. Adalese, phralalen, phenjalen, len i pin. Aleluja. Okej. Angleder so ka bašalen pana jekh džilib, ka zamolin tumen o phral te tejara amare šere, te zahvalinas ko Devel. O phralja ka bašalen pana jekh džilib i onda ka završina amari današno služba. Amen. Slobodno, phralalen. Dade Adonaj, zahvalina će, Devlaske, kija služba, Devla. Zahvalina će, Devlasko, klo prisutnost akate, Devla, kija prostorija, Devla. Devla, zahvalina će asko rat kova thabinđa zbog amenđe, Devla. I zahvalina će, Devla, da kroz to rat, Devla, đerdina ano novo savez tuva, Devla, Gospod Isus Hrist. Zahvalina će asko to telo, Devla, kova ine khudo, šibime, mudardo zbog amenđe, Devla. Devla, zahvalina će asko but svedočanstvija so ćerea ane kija khanđeri, Devla. I avdive, Devla, isto molina tu, Devla, asko vlasta, Devla. Čhuv te vasta upro leste, Gospode Isuse Hriste. Vazd le jevkar, Devla, tari dija postelja, Devla, te bi ov akate terđola, Devla, i te zahvalin tuće, Devla. Jer to rat isto thabinđa olese, Dade baraja. Devla, molina tu, Devla, aski džolmina, Devla. Devla, soj tuće metastaze, Gospode Isuse Hriste? Apsolutno ništa. Devla, tu e mulen vazdinđan, Devla. Asko bange predinđan, Gospode Isuse Hriste. Asko korore jačadinđan. Soj o bolest tuće, Gospode? Apsolutno ništa, Gospode. Takođe, Devla, molina tu miunjaće, Devla. Te vasta o moćna, Devla, kolendar to rat thabinđan nek ovel upro late, Gospode. Iscelin, Devla, od potpunosti, Devla. Te bi o narodo, Devla, šunena okova so tu ćerea, Gospode. I sa adava nek ovel tuće ki slava, Adonaj. Devla, molina tu svakone naborme manušenđe, Devla. Takođe, Devla, zahvalinava će, Devla, asko Simon, Ali isto molinava tut, Devla, vazd le ko upre, Gospode Isuse Hriste. Očekunjaja još pobare čudija tu te ćere, Gospode. Jekh dive te terdžol akate, Devla, na te bešel, nego već te terdžol, Gospode. Svedočanstvo isi, Devla, soj o bolest tuće, apsolutno ništa, Gospode. Dokle o doktorija phenena pana 3 saća, Devla, tu phenea na. Proklamirnea o životi upro leste, Gospode. Zahvalna ćas ko sa, Devla. Zahvalna ćas ki kija khanđiri, Duše Sveti, so tu phrađan, Devla. Kote šaj te avan i duhovno bolnica sare, Devla. Zahvalna ćas, Devla. As ko sa so dinđan amen, i so sa ka de amen, Gospode. Ano anav e Dadese, e Čhavese, em Duho Svetose. Amin. Bravo, haleluja. Haleluja. Phralalen, phenjalen, amari današnjo služba završime. Mangela samo, phral, te vaćerav. Sretane. Mangava samo te mothav jekh informacija, da aver kurko, 9-ti, isi amen služba, bravo tetke, subota, talo 5 sati. Znači, nane amen nedelja, nego već subota. Talo 6. Okej. Pa 5, 6 te džanđol pe kar amende. Dokle ćeda amen, na pođina talo 5, nego već ano 6 sati. Avena phralja hem phenja tali Schweinfurt. Avela o Silvano, hem olesi predivno romni. Zaista manuša kola but blagoslovime, vodime talo amaro dživdo baro Devel. Znači, nane amen služba u nedelju, nego subotu. Aven sare zajedno te družina amen i te služina amare Devle u subotu. Amen. Sandro, molim tu phene, aski služba, himas ko maro. Deva, zahvalina će, Devleske rat, Deva, sinjan le prisutno, Deva. Deva, sinjan le te, Deva, so osetinđam to duh, Devla Isuse. Devla, mek, Devla, svakone, Devla, ano tlo duh te džal se, Devla, iscelime te ovel, Devla, ano to rat, Devla. I te mek olen, Devla, ki mir, Devla, rat, Devla. Te soven, Devla, sabale te ušten sveža, Devla, ano to duh, Devla. Devla, molina te ko sa o namborme, Devla, te isceline, Devla, kas pominde, kas mislinde, Devla, me phenja i me phraja, Devla. Devla, ak blagoslovi, Devla, ko amaro, Devla, so kaha, Devla, so spreminde, Devla, phenja, Devla, čhava amen ano mir, Devla, tuće nek ovel ki slava, amenđe ko blagoslov, Devla. Kova sa molinđum e Dadese, Čhavese, Sveto Duhose, ano anav. Amen. Akaleja završinde amari služba.